Moxo mu lamma i nemu i keyaa ma. I koloŋ, i maŋ a to Sanjiyaana ke mu timma, i ka a fala i be Bambaraŋ ɲi, i mana a de moxo 10 yaloŋ ke na moxo la. Moxo Bambaraŋ ko i fala ma yire di kono yaloŋ ke na moxo la. Saaraya ke taŋ fanna ki. Dubaya ke taŋ fanna ki. Yi banko wula daa na kaŋ yi ki. A biri na lanki yaloŋ kama findi ki nara. I koloŋ. Alo kakaya ke. Na kakaya ke na be na ke na banko wula daa la. Ne nan taŋ faŋ karamoxo findi ki nara. Yi na be. A fana be na be. Karamoxo ye na be. Banko tata mi kambira. Banko wula daa. Yaloŋ ka bok i nara. Yi kakaya ke nan na yi na be karamoxo na be taŋ, yatigira na bok i ma. Ŋa fa Sigiri ma, xini Saamu fele a wulu ma. Kanda ke moxo, Kanda Sumaworo baba. Nanaŋ a baare ye Tongo, alo Farin Dinfo, Farin Dinfo, nanaŋ Bala Toma Sege. Farin Dinfo, n bemba Farin Dinfo naŋ gbe na Bala Tora Sigiri, yaloŋ ke nara. Farin Sara, n bemba Farin Sara naŋ ko ɲina Tintiɲara. Yaloŋ ke ne ra Sigiri. Manga fale be, n bemba Farin Firiji. Farin Firiji naŋ setigiya. I Bambaraŋ kuyi fala ma tuŋ. Kono i biri yale Soso ka ne ra, i koloŋ. A wonga ka kere ɲe ne ra. Mi xinu, i bu yema kyoki, wala hala fo ma, ha wuri ni remu findi ma soɲera. Farin Tamba naŋ gbe na Bitixara. Birinka. Feera tonde nara. Singira yaloŋ ke nu feera tonde na ma a Birinka. I fa soɲera ko ma ne gay ka de mara ba sono Birinka. Yaloŋ ka ko i fala ki nara. En kuy me rinye. Naamu. Awa, yi Farin Dinfu na gbe Bala Tora. Farin Sara na naŋ gbe na Tintiɲara. Yi Farin Firiji, yi naŋ gbe na Setigiyara. Farin Tamba na naŋ gbe na Birixara. Sege yo, meye yo, ne na nanaŋ kumma. Awa, yi Didi, Miya ye, Sigiri mboku barka ki biri na lanki, yaloŋ ke wonta nara. Ba i nara me Soso, kuyi mu Soso fo yaloŋ ka kuyi. Yale Soso ka, a falak nanaŋ ma. Mun fe a toxi wonta ŋi na kan na foxoye dey. Alu ko na alo langue gauloise, aniŋ actuelle langue française. I bala to? Naam. Wo ma Soso kuyi fori, nanaŋ na ne yira men ni. Kuyi nu fo i ka nu forme fiyama. I nu forme fiyama, i na fala ki yalaŋ. Exemple. Ala wo ŋa kene ɲe na ke na bala ki Futa. Bon, yaloŋ kera na ne ra. Ne ta fala ma ne, a fala be a, i teme di ka gbingbin fa ɲe. Adi na fala ki mura yabu. Iyo. Awa wo ŋa kere ɲe ne ke tambala ki. I ta ma ne he, i sungutun na dul kiri na pampataŋ kuti. Adi, i bara na fala ki mori to. Iyo. Anu i teme di ka gbingbin tiri. Adi, i kere nara. I kere nara. Awa kuyi fo i ka forme naŋ fiyama. Donc, yaloŋ ka kuyi faŋ falaki a forte kima, a falara yabo kima, nanaŋ fala fe yi foxoye te. Kono Soso taŋ ka kuyi mun sera, Soso ka kuyi yaloŋ ke naŋ na. Mba hali na yale Soso ka ye na ki, alo won taŋ, alo i taŋ. Mixe maŋ soto fe, fa wuli. Na kaŋ soma wonno ne faŋ tegi. E me mane yaloŋ ke ni taŋ na, Sose naŋ yi taŋ na. Pe, i na yaloŋ ke ba Sose kumma, mun se luxi. I na Sose ba yaloŋ ke kun, mun se luxi. Bambaraŋ Sunjata, a to won ko be so wumborra, nana to a na ka no Manden na. Ɲiɲe funun solomanani, Bambaraŋ Sunjata na ka na ba Manden, wo ŋa ka kere ɲe ne ke biri na bara won birin ko be so wumborra. Naamu. Bambaraŋ Sunjata hama mu won ko be so wumborra nu. A mu no ma won na. Won bare ɲe ne ke won jamfa, i na ka Sumaworo ka fere loyi. I na ka saidera a ye faga ne. Ne na mbon se biri na lanki findiri maxa nin kara. Awa kone munu guya, mun sera wuya kay. Yi maraka moriye, won bare ɲe kulu mbara fale be, yaloŋ ke maraka nara. Soso feto sa kana, e Soso na mato a koron fe. Boro kolonde sogo te di nara. Soso feto sa kana, yi maraka ye ne ke lu don kera fa, i na ka fa i nun diine l'islam, alo na fale be na bore, paragraphe ku kina ma. Ne na nafa fama Maxanden fa, Bambaraŋ Maxan ka di bara pouvoir tungu Maxanden kon yi. Donc, ne to fa, e fa ke na nun l'islam. E to fa ke nun l'islam, e na ka Bambaraŋ kuyi fala, Bambaraŋ ye na ka e maraka kuyi bayi dai, e fa na ka Bambaraŋ ye sonji bayi. Alamara maraxa, soose na a ra, baa yalonkee minixi maraxa ne. I maŋ naa a fo la i be a na kurukanfuwa. Lanbe biriŋ minixi naa ne, lanbe suuli. Nana minixi kurukanfuwa. A sendinde lanxi Magasuba na ma. Lanbe yo lanbe, i ma a xuyi me bambaran xuyi, i mu noo ma, i naxa laara a kelixi naa ne. Wo Masinge lanbe a loo Mara, i naa me Mara, Seeraga. Mara, i nooma. Yalonka xuyi ra kadaxi naa ra i nooma. Kanda Sumaworo, Ala xa yaafa na famma. Kanda Sumaworo, na nan faaxi a fa yi Wulaare Tongo, yi Kanda Dewu Tongo, a doxo Farana. A to Kanda Dewu Tongo, a naxa doxo Farana, n taara naamu. N ba e wula nan ja. E wula yire nan beera. E taama saade nan beera. I xa donde nan beera. E donde nan beera. Naamu. Ne fan findixi Wulaare ra nanan kuyi Kande Dewu bonse na ra. Kande Dewu, Kande Kemo xa di na ra. Sumaworo taara nan lanxi Kande Dewu ma. Wulaare fan luuxu nanan kuyi Farana. E koloŋ a, Sumaworo ne ra, e koloŋ a Kande Dewu ne ra, kono e tammu nooxi tinde yalonka fee ra, mun fe la, e bara dere ne bambaran xuyi fale ra, ɲe 100 saxaŋ, ɲe 400, e nu bore, e bara, e xa xuyi bara bayi, bambaran xuyi saabu ra, yalonke piiri e nexe mu tiŋ e xuyi ra bolo de, nexe mu Sunjata xa noora, ne fa fa, e seeti ma fa, e naxa fala ne be a yalonke. Kono e non saali Sumaworo bonse na lanxe tan famma Kande Dewu nan bonse ra. Sumaworo man naxa keli, a naxa Toomay Tongo, a naxa ne doxo Gbegedugu. Kisiye nan Toomay ra siga dondoro ti. Tooma fan yalonke na ra. Tooma Soso ka na ra. Tooma na be waxili a xa fa. Looma guyi, Tooma xuyi, a biriŋ kereŋ. Naamu. Guri, wuri, a biriŋ kereŋ. Kari, keri, Soso naxa keri, Toomay naxa kari. Soso naxa soye, Toomay naxa so. Soso naxa tayi, Toomay naxa tayi. Toomay naxa vaala be, Soose naxa faara be. Soso naxa be, Toomay naxa ve. Wo n baaren xone, Sumaworo nan Toomay xani, Saama Toomay. Muxu luuma be looma, Tooma looma. Yalonka xuyi falaxi na ra. Yi gberise tan fan Soso kaane ra. Sumaworo nan ne fan doxo na. Gberise Soso kaane ra. Mun se gberise tamma fee xuyi looxo a gbe ra. E tongo e li nene, e nun ne buune boro la, e fa ne keri. Ne nan na lanxi sana Gabon naki. Kono gberise Soso kaana ra. Tooma Soso kaana ra. Wulaare nexe Farana, e kula yalonke ne ra, Kande Dewu bonse ne ra. Sumaworo to je na classement ra, yi maano e nexe yiki. A naxa siga i doxo la Liberia kuyi, a to fa, a man naxa danga taara la Kande Dewu xonji ra Farana, a findi men ni a naxa siga Soso. E naxa men xili sa a ma findi. Sa Farana ka ma xore a ma findi muna Farana. Sumaworo a ma findi men ne, ma findi. Naamu. Sese mu yi Lagine kuyi be, fo yalonka ma findi xi, a nun saraxulen yi ma findi xi. E na fale be, a lanbe biri na lanxi keli Sunjata nan xonji. A ra me, kono e naxa suxu, Kaya Maxan Siise fori Sunjata be. Wage mu kella, Ture mu kella, Silla mu kella, Seriŋ Xumma Silla ye. Kondalake mu kella, Sumaworo fe mu kella, Kamaralanke mu kella, Silla, Simaxan, i na ra me Silla, Sora Suxuyi, e koroba i lanŋa Kamara i namma, e tan karamoxo bonse ne ra, a nun Garange. Nexe na lu Garange, nexe ne ra Simaxan, so kaŋ. Nexe na lu karamoxo bonse, naxa Sillaga, Soma Suxuyi. Ture, Hamixi na ra. Hasube na ra, i naxa Tura. Wage, fonisere la ra dangi xi. Kamara, Kamaralanke, foxo kanji. Ka, foxe, Maralanke, foxo kanji. Siise, Lonnila. Kuyaate, Sumaworo nan fan nakili tongo, a naxa fi Ɲankumanduwa ma. Naam. Wo n biri n bari na tan morceau yere me, mixi ya falama. Kono Ɲankumanduwa findi mixi nan na naxan barka. Ɲankumanduwa findi mixi nan na wayen kolo ɲina ra. Ɲankumanduwa wali kana xina ra, wali nan la Ɲankumanduwa ra. Ɲankumanduwa nan keli so, Sumaworo, sori mixi wulu soro fere nan Sumaworo gardema. Fen yo fen yi, so fa mixi wulu soro fere. Ɲankumanduwa nan kelen kela siga sa te Sumaworo xa koro daki solo ferende konna. Sumaworo bala ɲi bombo mo de naxa siga doxo men ni. Ɲankumanduwa na siga men ni ne. A ta ba sori ye yira di. A te na koro solofere konna di. Ɲankumanduwa. Mixi fa ma to. Adama ma gaxo xi ma miringa lo soma wuru mina wuru tay wuri. Galimanga bali fana. Kaya Ture a di. Sansu Ture a di. Dabi Ture a di. Duniya birin lama, Sumaworo fe xarama bolon. Ba karaba sina na yira. Sumaworo hali mange siga xebu de. A muti mati de kira ko nun wal ke tare na fanara la. Ɲankumanduwa sanana mabala yi bombo. Limaniya da yiga munaki. Tifan. Mixina na kam ma gaxu dangi fe Queen Elizabeth la. A ma gaxu Napoléon be. Ɲankumanduwa nan kere limaniya soto, a sika sama guru naxa balan bombo di. A na balan bombo. Sumaworo a fala be nana ma Kuyate. Ko la te mara. Ko ya ti mara. A na na edi. Ɲin ne na ɲaba ka mixi, a na ka mixi nara. Edi balan bombo. Yaxa n bara kolon. Mixi yete ma toxi, anu ye ma toxi. E ma toxi, fisa yete kam ma toxi. Be di balan maxa. Amen na di xili da na kan tangili Ɲankumanduwa. A na Ɲankumanduwa xili mara wulu maka. A na xili muna ki memen xili sa. He, i furuxun xuri yate. I sondome yate. I boɲe yate. I nira yate, i kuyi yate. Sumaworo, a xili sa soso kuyine, Kuyate. Na Kuyate, i ma kolon, i xa kolon, a kuyi na xannu falama duniya birin kuyinu, nana no langi yalon ka kuyinu salaxulen kuyi ma, lambe fi nanan kuyi. He to mixi ye, lambe yere timme ma kuyi kolon, lambe fi kuyi na ke nana mu falama sonon. I na wa i lambe tan kuyi kolon fe, saraxule ɲi ma xori, a kuyi falami be, ma i yalon ka foyi ma xori, na kan yalon ka kuyi mema. Na Kuyate fe mine ke mene ne, mixi limaniya xinara. Burunji kuyi, yate tan mu gaxu ma, a yagi mane ŋule. Naamu. Tafan kuyi, Kuyate na mixi, a mu gaxu ma. A yagi mane, Kuyate mu gaxu ma de, a yagi mane. Nana to Sumaworo na ka bay Kuyate. Ko de muna kolon, e wa ma forme fifi a ma bambaran kuyi ne anu, Sumaworo munu bambaran kuyi falama. Sumaworo nu wa ma yalon ka kuyi ne. Awa Kuyate fe mine ke mene ne. Muse Soso toxi. Wo ɲi nga kere yinde na yatigi fere. Ji yatigi fere to, he, yalon ke bara fura a kuyi. I na so yatigi fere to. I mu sese lima mene fo yalon ke. Kono sese mu yalon ka kuyi falama sono fo keren keren. Awa, nanan bara mixi ndedi ma kaba. Ala xa won hiyabu. Amina. Ala xa won sutura. Fe furu dangi hinana. Alamma n xa na xan fada i be. Manden tan fansigene, ɲe funu Solomanani Bambaran maxan Sunjata yira. A ɲe moxo yende Bambaran Sunjata naxa laxiraya. Bambaran maxan Sunjata laxiraya di. Bamba, galimangelu ma gali. Kono wayen tongi saxanu wayen saxan na Manden, a mu falama. Kuma 30 nun kuma saba ye Manden a te fola, ko ɲama ye wo la. Awa men ni xaluna, na mu fo falama ntanga dey. I bara men ɲe, kono halama la galimangelu ma gali nan kuyi. Amadu la kana, Amadu la yo tiri. Amadu la yo tiri, bafin kamara, few, bafin na xara, gere bafin nara. Maka ma daxu ki tun, fare na xana adula bene. Halama la fansu kuna yati na xani. Awa men ni mu falama. Awa, wonno ma fala de, wo naxa Manden to bara ɲe moxo yenti, Sunjata to faxa muse fa Manden yen sen. Koniyanke naxa kella. Soso bonsonan koniyankara. To ma findiki Soso bonsonan na. N wa ton koroko, yi saraxule ɲinun yalunke. Soso fe, mun fe ɲi yaxi. Manden, Bambara maxan Sunjata, sa si xili yete. A xili ne Bambaran kuyi Mankin, Kummakin. Mankin, sa si xili na naki. Loxonde to berema tande ma. Sa si ximma. Di me di, e xa koro gbande na fana ha. A naxa Mankin ye mo toro la ko Manden tere ye Soso bolo tuma mi. Sunjata fan naxa bi tambini, Mankin tonu Soso ka kan. Ha! A naxa yi sa si mixi toro ma, alo Manden na Soso yi temu naxe. Sunjata fan naxa na to dangi kan bi sa si xili xa fala Soso. Kono i xa Bambaran kuyi, a xili ne Kummakin, ma Mankin. A xili tongo fe, a xa sa Soso kumma, e ma ɲoxo wo ma yagba forina ma, wo yagba nan doxo i ma. Awa nana to ma falama, Soso yen kinna, Soso yen torola, Soso yen kela ten, a yen bora ten, naxa fale mena di he, to mu Sumaworo faxa, wo bilen ko fo xara fa. Way, wo n faxa mana kine. Mun safa to, Manden naxa yen sen. Manden man yen sen ji yanfanteya kere yi nan ma. Pe hi yanfanteya ra bay naxa mangaya soto. Janfanteyaa na maŋ noo me ko ɲi yen sende. A bara kolonne faa, Bambara Maxan Sunjata, a xa galimanke, galimanke, ne biri na lan xi bara faxa. Pe ne faxa di, bok ye ni xi ni wa me xa indépendance xomma, Bambara Maxan Sunjata yira, kono Soso Korogba ye man nana, alo Fakoli ye, alo Kamanja ye, alo Tana Mansa Konkon ye, alo Tomu no Manjan Berete ye. Na Korogba, Korogba, Manden Korogba ye na, ne nu birin Soso diine ra. Fani ne nana, i bo ro royaume muno ma yete mastodi Manden yira. Nana to i na xa fa bilin Sunjata, i na xa ra tantan, ay xa na Korogba ye birin faxa. Sunjata tan fan, na xa birin na lanki Mali, complot ra bare, Soso gerefe ra, a fa ne birin faxa. Awa kafi i bo ro royaume bara to, Korogba ye na xa fa noma Sunjata xa baramaya ra bade. Xa yete masto Manden na. Sunjata yi fa ba kere ɲe na xa fa nana, yi Kulubali ye, ne tan fan na xa, e xa royaume keren créer Mali takui. Ne fan na xa se xa royaume keren créer Bamako. Awa, yi Kulubali ye, ba Tarawali, nana nu na Turaman, nana nu na Sunjata xa adujen na, na fan na xa sa na Kulubali ye dera, e na xa sa tan findi ruwa ra menni, Mali. Awa, yi bok, bok, bok ye, i na xa siga minira Manden xa fe bumma, Manden to ke tongo ma temu na kai, kelife ra Konakiri ma be, ha siga Tombouctou, na biri na lanki to na Sumaworo yi, Sumaworo to loyi, Bambara Maxan Sunjata na xa ke tungo, na yamane biri na lanki lo atana ɲira. Kono mixi ga xo ma a yara, mixi na xa xa fera, Bambara Maxan Sunjata, e bara ra tantan, a bara Soso diye, moxo ŋa kere, a bara barama ye birin faxa na. A to bara barama ye faxa, i bo ro boxe ye na xa ye fa, e na xa plier muna Manden be sono. Ne tan fan na xa ye xa royaume birin na lanki délivrer, birin na xa indépendance soto. Awa, Sunjata na xa fa lufa a keren. Kono na birin kui, a fan na xa hakili fanyi fen, a na xa no mixi re sabati de. Yi Kaba Gbolo. Kaba. Wayi. Kaba banki na xa na tema Kaba. A ra tema haye na xa na. Na haye keli Soso ne. Pe na sa Kaba li da Bambara ye ma soto di. Kaba Gbolo tema haye na xa na. A Bambara ye ma soto di. Kaba Gbolo tema haye na xa na. Galimanga Sumaworo, Kanda Kemo xa di, Kanda Bala Soso a mamadi, Kanda Kuruxan xa mamanden yi, nana fala, a Fakoli be, a na xa n soxo fa, Bambara koro bang solo fereti, yi wure belebele tema kore kon na ki na gai, mixi muno ma tungo de, ne ra tema haye na xa na, n xa fi famma. Ay koro banki daki solo fere na xanti, na wure belebele tema ne kon na ki na gai ye tara, awa na haye, a na nan tunga na xa fi Fakoli ma. Yi Kanda Kuli Bangura, yi Tofa Gi, a na xa siga Manden. A to so Manden, a soxo to bara loyi, a na xa yi haye tongo, a na xa fi Bambara Maxan Sunjata ma. Bambara Maxan Sunjata, yi fan na xa yi haye tongo, a na xa fi a soxo di ma Mambi. Awa nana toxi, Kaba Gbolo, e ra tema Mambi haye ra. Haye na xa ra, a keli Sunjata na ɲi. Sunjata na xa ra, a keli Fakoli na ɲi. Fakoli na xa ra, a keli Soso Manga na ɲi ra. Donc, na Kaba Gbolo, a ra te haye keli Soso ne. Nana toxi na falaki. Lagine boxi ma. Ba fe fula ra. Hali fula na ra. Yi bari ye wo na me ma yalon kane fanna. Ba fe fula ra. Sese muna yi boxi ma fo yalon ke anun sarakulenji. Wo n biri na lanki keren. Wo na fala muna ke be Maninka ye, Maxanninka ye, wa Maxanni na n xomma. E ni nu Maxanni na lu yere keren, wo na xa fala be Maxanninka ra. Awa na Maxanninka, Soso ma findi xinere, bira kola Soso fori Mande. Manden xili fori ne ke wuluma. E mu findi me molu yora fo wo ŋa kerengi. I lambe yo to Maxanninka ye xonji, i na lambe na Soso. I na lambe yo to Soso, a na Maxanninka ye xonji. Wo n tan biri na lanki findi me keren nan na. N bara fala wo be toma ye, Soso ne ra. Loma gui, toma gui. Kari, ke na guri, wuri. Gulegbeli, turegbeli. Wo sa toma kili, a xa fa, a xa toma kui fala, n xa Soso kui fala. Nana toxi, n xe na linguistique xumma, e xe xa recherche, progrès ra ba ma ki fanjira, e xa ma to, Soso, Yalonka, Toma, Gberse, wo n biri na lanki, ha wo mu kui keren xa fala ma. Munse Gberse nu mano i tangbe ba xe ma dondoroti, n bara fale be, e tongo e ne xe lina, e nun ne Luunee, boorodaa, ɲeegali wuyaaxi. Ne ne mo findi seesa la fo seri kanje. E ne ye xuyi tonko ne, e sa soso xuyi yaama. Nanaŋ e gbende di falaki baaxi wo ŋ gbe ma. Kono tooma ye taŋ, haayi to to wo ye ma 60% langue de Soso. A fo la fee la langue susu, la langue susu mara, la langue de Soso. Soso xuyi. Soso xuyi, Yalonka xuyi naara. Soso xuyi, Saraxulen xuyi naara. Yi si firi ɲina nu na Soso. Saraxulen ɲina Yalonke bariki. Soso boxi nan xilara, kelife Konakiri ma be ha Tombouctou. Sumaworo na yamane na kan birin xila. A tolo e Sunjata na birin tongo. Yi Koniyankaye, yi ɲe keme ɲe tonge saxa nun Soloma saxa yi na kan dangi Manden. Ɲe keme ɲe tonge saxa nun Soloma saxan. Soso xuyi bara loyi kene ma. Bambaran xuyi nan falama kene ma. Soso xuyi falama Yalonka xuyi nan kuyi. Yi Koniyankaye. Ye, enemu kine ki Soso xuyi ra. Bambaran lambe to xono Koniyanke yama. Mexi na kan xono xi siga xi xono yankaye. Mani yan ye, a mani ye. E bir na langi Soso nara. Nana to yi lambe suli. E to ma Koniyankanu mani yan ye yama. Kono amura wi. Keta. Ha, i Keta to ma ne kono a falam na na ntanu namfa. Keta i sabati de mu Koniyara. Iyo. Konate fa mu wuya Koniya yama. Duno mu wuya Koniya yama. Banjugu mu wuya Koniya yama. Kulibali mu wuyana. I mu seseli mana fo Dukure, Sise, Fofana, Kamara, Saraxule lambe, anu Yalonka lambe. Awa, Koniyankaye, ne tan fankeli, nde na ma, Bambara maxan Sunjata xonji, e naxa siga Fotonbunji. I sa gberse ne xelina, e moli ne la kono, e mu tarixa xa fala, e mu no ma kolonde e birin bili kere, ŋale to mu woya ma ki kere to. Yi Kurankoye, Kuranko fanto keli Manden, Soso xa mone na xa na mine xey ma, ba Soso bonso ne la, ne fan keli men nana ma, e fori na xan kella, a to ɲere, e xa boxi de na xan suxu. Fawulu Suma, na sanji, ha sanji ɲere nara, a siga ma ha xi funu saxan, ha xi funu nana, ha xi funu suli ɲere. Sanjira. Iyo, Kuranko. Ŋwa ton Koroko. Halamara Saraxule ɲinera. Sano, Mara, Konde, Kamara, nana na Kuranko ya tagi. Saraxule ɲinu Yalonke ne ra. E to ma ki wo, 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 wo. E xa Kuranko xuyi fori, wo ma Yalonka xuyi nan naki. E nana na bolo fe, e nu Bambaran xuyi fala. E na fan fala ma a ki gbetene. Kono Kurankoye Yalonka di nara, pire 100%. Saraxule ɲi yati nara. Sano, Nsano, i du xaran. Era, i xara yetebe. Mara, no mara gata de. I nomo, i noma. Yalonka xuyi nan naki. Naamu. Konde, donso mun yara Konde. Donso mun yara kono de, Konde mara kono de nara. E exemple tongo bida nan ma. A bida naxan ba gbe ye min ma. Ba mundu gbe ye ara. Wagadugu, alo mbar naxan fana boro paragraphe kuinu. Bida naxan Wagadugu ye min ma. E Konde xa exemple tongo nana ma, e naxa a donso mun yara kono de. Ba be min ye kono de. Gali manga nera. Hera kono ta kui, ta muira. Singe lambe anu fima Yalonka kuine. E naxa donso mun yara Yatanna. Bambara maxan Sunjata nga ya tongo fa na Yatanna fe ba Yalonka kui lamma ton yaxa doxara e findi jarara nana ma almara Yatanna na Yatara mixinera. Samasuna bonsenera. Naxanu nanda Musa waxatinu. Naamu. Maxan Suluxa, e tandi mexu funun firi nan fay to fay dan tege sa Soso ne. E naxa i ra fa do. Hi do boxi to findixi do du 12. Do boxi funun firi nan do. Ba ko du woro. Ba xanbi dugi senni, du boxi senni. Yi do du 12 Konde na ngbara. Do namu ye gbete sangara nankili do. Bala me? Naamu. Bambara maxan Sunjata nga keli nane. Sangaran. Konde, Wulare, Mara, ne na ngbe na faranara. Sangaran na. En ko me riñe. Naamu. Awa, na Kurankoye tan fan, ne fa ɲere na kine. Mande ɲa yensen ki fa, a mi ke bir na langi kella. Sunjata xa di gbe di naxa ma Sika Yata. Ha, Mande mori. Sika Yata, nana sa ɲagaso ye keri ɲagaso la, e ta naxa, a naxa sa yeli ye doxona, a no ye tangundi. Ɲaŋasiyo i nanu na ɲaŋaso la. Sikajata. Sikajata, a talaŋ waxati, i Manden ko i naxa keli Manden. N sa Manden koro. Muna Manden fey. Manden ko, a falaxa ne nan ba Manden ko. Sikajata. Sika ke, ko sika ke ni moxo min ma, Sunjata su soro ku la. Nana to i naxa fala tambe Manden mori be a Sikajata. I bara ke ya kolo? Naamu. Awa naxa Sikajata, na tan waxati tan Manden bir na lanxira yen seɲene. Awa, fe bir na lanxi, na nara. Yi Buturumba, Buturumba Wage, Bage Bemba nan naki. Naamu, no ami. Awa. Fe men namma. Awa, yi Buturumba Wage. Naamu. Ba tarixa, i naxa woyen fala naxa mura ba. I naxa woyen fala dey ɲoxun jima. Woyi tongone e fala ntanu may fe fale. N baba yi kitabu yi masto Arabu nan na, Almoravide nan na, Almoravide Sahili. Yi kitabu barnu ɲe 200 sebeli tixi na, yi kitabu, yi Arabu yi la. N baba tan fan so, anun kurse nan ba, i naxa yi kitabu yi ba ma findi. Yi kitabu yi ba ma findi xi, xiye nan yi kitabu yi Soso tarixa kitabu yi xin, n baba yi la 1959, kesi kui, kesi, wuri kesi. Naamu. Xiye na xi, naxa kana. Bage Bemba xiline Buturumba Wage. Buturumba Wage, e biri na lanxi Soso nara. I naxa mixi suxu xuyima de a naxan fala fe. Mixi suxu a lanxi den naxe, he, lambe. Naxa i be singenu, mixinu woyen ma Soso kuyine. Bambaran ye xa kuyi fala fe, Sunjata xa pouvoir tongoye nan na to. Ha mangaya na Sunjata xa banke kuyi, nondi nara kono boxi kande mangaya nara. Roi ya mara, empereur ya mara. I bara n kuyi menye? Naamu. Mangaya tan na Soso ne, Gana nan Soso commandé, Soso nan fan Manden xili. Manden xili ne wuluma. Sansan Saxadon, Buturumba Wage xa di Sansan Saxadon. Ne nan ma mixiye yexe suxu fe yi ki, baga ne la kono, i ta mu fa baga xuyi fala ma sono. I ta nan yexe suxu fe ba fin xo ma yi ki. E meni na ma Sansan do. Kamara i nana, Dumbuya i nana. Dumbuya, alo na fale be kini. Galmanga kanda xuli xa fo ko nan xili Domboya. Ba mixi kun Domboxi. Mixi kun Domboxi, singera Sose, i kina kay, e xili fala mana kini, na xa Domboya. Bangura i nan na ka, a di singe nan xili, na xa na Bangura. Awa, yi Sansan Saxadon, yi nan ma boxi na Sansan do la, na Sansan do, sous-préfecture nara to, nana Manjana ne. Naamu. A biri na lanxi yalon ka bon sanera. Awa, xuyi tan, i no ma mini dama, e fala, xuyi mini xuyi kuyi, alo yalon ka xuyi to mini saraxulen xuyi kuyi. Baga xuyi fa mini yalon ka xuyi kuyi na kine. Awa, kono mixiye ma to e lambe nan ma. Awa, ye seti, tanan singe kella, Soso gere, i naxa fa e lu Futa. Bagenu na Futa ne. Awa, puisque ma tarixa tammu approfondi, Futa fe kuyi a gbela, naxa fa findi mixira, naxan findi ma woyen falera, i sali, nondi mu woyen naxan kuyi. Woyen nan falama, naxan findi nondi la. Mu name falama. Naxan sabexi nanan falama. Ntanu may tarixa falaxi, i korosa ma to mane, keren keren nara naxa falami be. I sigiri ma to mane, ba na meni bir na lanxi, name a yi kine, name a yi kine. Ntanu a sebexi i xuyi nan fala fe i be. Naamu. Almoravide ye ne xenu na wo ma fori fo xara Gana, benu Soso yanxati, ne sebeli tixi, nanan xaranŋo wo mbe be yi ki. Awa recherche gbegbe nana, Alla ma xara ba, ma recherche kuyi, na to meni ne, mano kele Soso, gberse kele Soso, toma kele Soso, kuranko kele Soso, koniyanka kele Soso, maniyanyi kele Soso, yaxanka kele Soso, maraxa mori, maraxa so, na maraxa ra. Maraxa ye so yule ya ra ba de nan xili Soso, kolon fe, boro kolon de, sogote de. Maraxa tan Soso nara. Awa i to fa naxanti ma ba singenu i na to benu kankan sono ya wumbe, gise nan na. Kifan. Ha gise mu na duniya bayinu na wonta mbe be biri kankan nan na. Maraxa ye na xenu fama, el fa luma fa bambaran kuyi falama, ne na ne ra wuya xenu bambaran kuyi fala. Halaware na kankan biri matu, i na Soso ka bana, kankan ta kuyi. Naxan luma na xurunde, hi maraxa bonsenu yalun ka bonse ra mini kankan. Bambaran yi pir, Keta, Kulubali, Konate, Duno, Banjugu, na lambe suli. Hina nan konti ma kankan mu dang ma mexi kemera. A don kay birin Soso ressortissant nana. Recherche gbegbe nana, Alla ma wonka na ba, kono wenyi hagige, Allahumma n xa naxan fala i be, naxan mu findixi kini ma doxo xira, fini xi bara danginu, Allahumma n xa ni nan fala i be. Ma recherche mun siga den naxan ma, Futa Jalon kayi xa tarixa, wo mbira kolon, na i fala i naxa i fala ma. Kono wen yi, be ni xa i de bi, i xa naxan fala, seede ɲoxoya nan sito a ma, a ra baxine nondi fa. Si yo si yi Lagine kuyi be. N bara fala i be, Soso xuyi mu Soso be fo Yalonka xuyi. La langue de Soso. Naamu. C'est le Jalonke. Anuŋ Saraxulen yi.